Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor ozordi. Fer mwan gran plezir pour avek zot. Nou konmans avek bann nouvel nasyonal. Dan volleyball, City Ladies in vin premye lekip fanm pour kalifye final SVF Cup. Ozordi, dan zot match semifinal, zot ti elimin Premium Cobras Ladies avek skor 3 set lo 1. Antretan, an se moman, i annan semifinal pour bann zonm, premye semifinal, ki ankor pe zwe ant Neo Boys ek Saint Louis Dynamics. Dan atletik, nou prosen size, Ivan Moise pe al partisip dan Zwe Commonwealth pour en dezyenm fwa. Sa atlet Digwa in fek retourn Sesel semenn pase, apre fer kan lantrennman 2 mwan edmi dan sant o performans o laltitid, Iten, Kenya, e Moise pou parmi kat atlet ki sorti dan atletik ki pou reprezant Sesel kot sa Zwe Mondyal. I pa fer premye fwa ki Ivan Moise i al fer kan lantrennman dan sant o nivo high altitude Iten, Kenya. Annefe, sa Digwa in pas sa dernyen 2 mwan edmi laba pour prepare pour 23yenm edisyon Zwe Commonwealth ki pou fer Glasgow depi le 23 Zilyet ziska le 2 Out. So laba mon ganny sans prepar en pe, lekor in ganny sans retourn en pe lo fitness. Selman still mon believe ti kapab annan plis amelyorasyon ki sa. Be selman avek sa ti dele letan ki mon annan, mon ase satisfe ziska prezan. Dir nou en pti pe ki bann travay spesifik petet ki ou'n fer? Plizoumwen nou'n konsantre en bon pe lo kote lendirans, nou'n load en bon pe, mon kapab dir, apre nou'n konsantre en pe spesifikman lo bann interval, lo bann letan ki nou pe targete pour sey fer pour sa konpetisyon ki mon pe ale, Commonwealth. Moise, ki osi sanpyon 5000 ek 10 000 met dan dernyen Zwe de Zil, i annan son tit pour al defann an 2027. Preparasyon Ivan Moise pour sa enn Zwe Commonwealth in vize lo partisipasyon dan lakours 10 kilomet. Moise, ki son lantrener Joseph Volcy, pou fer son dezyenm partisipasyon dan Zwe Commonwealth, apre partisipe 4 an pase an Birmingham. Pa tro mal, priyorite pour sey amelyor rekord nasyonal, parey nou'n planifye, 30:48. So sa nou main target. Akoz mon konnen i pa pou en lakours fasil, akoz i annan bokou bann tayer pli eksperyanse ki mwan, e mon konn de trwa zot, sirtou bann Kenyan ki pou ladan, so mon konnen pou vreman tough. La, ziska avan konpetisyon, ki ou pe fer ou menm, vi ki ou'n retourn Sesel? Mon pe, parey mon pe dir, mon pe jog en pe, kontinyen fer bann dernyen pti lazistaz ki reste, e mon pe zis teste mon lekor apre pour gete si mon lekor in pare pour tenir sa lentansite ki nou ti'n targete pour sa letan. Mon ti sipoze partisip pour maraton, be selman vi ki i unfortunate, zot pa'n mete pour sa voyaz, so prezan mon bezwen shift dan 10 kilomet. Me parey ou ti'n konnen oparavan, mon ti'n konmans antre dan sa preparasyon pour maraton, in which ki mon krwar mon ti pli konfidan, mon ti kapab fer bokou pli mye ki sa 10 kilomet. Akoz pli laz i monte, pli ou perdi speed, so sanmenm i enportan pour ou bouz dan bann pli gran lakours. Selman en preparasyon as well pour lannen prosenn. Ou konpran, the main goal is next year for the Indian Ocean Games, so sa i en konmansman mon parkour, mon kapab dir, pour lannen prosenn. Ou annan ou tit pour defann 5000 met ek 10 000 met, en? Yes, sanmenm sa. Prezan la mon pe zis sey mon mye, fer bon letan. In which ki kapab build mon konfidans pour mon kontinyen prepar lo sa laliny pour lannen prosenn. Letan ou pe get nivo Commonwealth, ou war li vreman dir pour ganny en meday, en? I vreman eleve, fransman dir ou. And zis 3 mwan, 4 mwan preparasyon, i pa sifi pour ou al frot zepol ek sa bann zean, ou konpran? Akoz sa i zot louvraz sa, lamazorite, bon, pe fer, i fer li profesyonnelman. So, ou konnen ki ou respekte ler ou pe al ek en profesyonnel, unlike ou ki ou parey en amater ou en semi-profesyonnel, i pa menm parey, ou konpran? So, i pou vreman difisil, mon konnen. E hopefully, ek sa ti training ki mon'n ale, at least mon ganny sans adapte en pe ek lafreser. So, mon pa tro krwar i pou sitan en gran problenm pour mwan. Sa i petet en lavantaz ki mon ava annan as well. Louvertir sa zwe pou fer demen swar. E pour terminen, nou vwar rezilta volleyball ki'n terminen. Neo Boys in fer viktwar 3 set lo 0 kont lekip Saint Louis Dynamics pour zot vin premye lekip zonm pour kalifye final SVF Cup. E zis avan mon terminen, mon rapel tou telespektater ki apartir demen swar, SBC pou pas an direk konpetisyon Zwe Commonwealth pour demen. 9 er diswar pandan seremoni louvertir sa zwe ki pe fer Glasgow, Lekos, an direk lo SBC 3. Sesel pe ganny reprezante dan sa konpetisyon avek 18 atlet ki pou partisip dan kat disiplin, sa i laboks, atletik, naze ek judo. E se Natasha Chetty ki pou anmenn paviyon Sesel kot sa zwe ki pou terminen le 2 Out. Ebyen, lo sa not, mon ariv a lafen nouvel sports. Mersi pour ki'n swiv.